Inggih ida dané sareng sami, galahé mangkin rasa angayubagia pisan titiang Selopi Omnivora mawali prasida manyarengin semeton ring parikrama Puja Wali Pura Dalem Puri sané kajantenang nyabran Tilem sasih kapitu. Ida dané sareng sami, Pura Dalem Puri genahnyané nampek sareng Pura Penataran Agung Besakih. Ring Pura Dalem Puri, kaindar gamayang kawéntenannyané sakadi swargan lan neraka manut sareng konsep ajaran Hindu Siwa Sidanta. Ring pura puniki, Ida Sang Hyang Widi kaastawa pinaka Ida Betari Uma Dewi, sané taler kasungkemin pinaka Déwi Durga. Pura Dalem Puri pinaka simbol pangadilan Ida Sang Hyang Widi Wasa majeng ring pitara-pitari utawi atma manusa sané sampun lampus ka alam suksema utawi alam paraloka. Om Swastiastu. Rahajeng soré ida dané sareng sami, ring dija pada magenah soré sakadi mangkin, rasa angayubagia titiang mawali Selopi Omnivora prasida manyarengin semeton ring parikrama wali ring Pura Dalem Puri Rendang Karangasem mapaiketan pangrauh pamedek sareng sami tangkil ring sajeroning makasami ngastawa prawatek déwata-déwati sané kaduénang pastikannyané. Inggih ida dané sareng sami, punapi kawéntenan pangastawan naler pamuspan lan pangubakti raga sareng sami ring Pura Dalem Puri puniki, durus piarsa titiang Selopi Omnivora ring channel puniki. Pamiarsa sinareng sami, parikrama pamuspan mamargi sakadi patut. Kémaon wénten rasa singsal ring sajeroning pikayun, riantukan akéhnyané leluu sané nglimbak kawéntenannyané ring wewidangan sané kaindar gamayang pinaka tegal panangsaran inucap. Lan pikobet puniki sampun ketah lumrah mamargi nyabran warsa. Pemirsa, polemik sampah tidak hanya terjadi di Bali, bahkan ini adalah masalah global yang menjadi permasalahan di seluruh dunia. Bagaimana seharusnya kiat-kiat kita untuk bisa mengatasi permasalahan sampah yang bahkan kini menjadi polemik tahunan di Pura Dalem Puri Rendang Karangasem? Permasalahan ini kita pecahkan bersama secara positif. Sayuakti pisan para pamiarsa sinareng sami, pikobet leluu puniki sampun nyabran warsa mamargi lan munggah ring kawéntenan Pura Dalem Puri druéné. Rasayang titiang, Pemkab Karangasem naler sampun mautsaha ring sajeroning nambakin kawéntenan inucap. Ida dané sareng sami, tepengan gelah mangkin boya ja ngrereh sapasira sané patut, sapasira sané iwang anggén nampénin pikobet leluu utawi sampah sané wénten ring Pura Dalem Puri Karangasem. Sané pinih mautama inggih punika punapi cara utawi sahananing pamargi sané kaambil mapaiketan nampénin pikobet leluu sané nyabran warsa dados pikobet global ring Pura Dalem Puri Rendang Karangasem. Ida dané sareng sami saking Dalem Puri Rendang Karangasem, titiang Selopi Omnivora manyarengin semeton ring channel puniki. Para pamiarsa, minabang titiang ngamerluang kasadaran makasami pihak punika naler para jana ring sajebag jagat Bali, ritatkala ngaturang soda utawi saji samaliha ngejot ring wewidangan genah pura sané kaangkenin utawi kaindar gamayang pinaka tegal panangsaran inucap. Para pamedek kaaptiang éling ring sajeroning angga, ngwantu prawartaka karya ngenehang pecak soda inucap ka genah leluu sané sampun kasediayang irika. Akéh pisan pabligbagan parindikan pikobet leluu puniki nyabran warsa kamargiang olih krama utawi wargi ring sajebag jagat Bali, malarapan antuk grup-grup sané kawéntenang utawi wénten ring sosial media. Kémaon nyantos galah mangkin durung naler kapanggih panampén sané becik anggén nangganin ring sajeroning pikobet sampah utawi leluu puniki. Raris ida dané sareng sami dumadak dumadik suéca Sang Hyang Pramakawi, raris wénten masikian lan matemu wirasa pantaraning pemerintah kabupaten setempat, punika naler krama wargi lan prajuru, punika naler makasami sahananing stakeholder sane wenten ring Pura Dalem Puri prasida madue sane mawasta panyawis lan punika panampen ring sajeroning pikobet leluu utawi sampah ring pura puniki. Titiang Selobi Omnivora naler ngaptiang sane becik malarapan antuk channel puniki. Peran aktif seka truna-truni, karang taruna miwah muda-mudi kaaptiang prasida meminimalisir ring sajeroning pikobet leluu puniki. Fungsi protokoler utawi pangenter acara nyabran menit sane ngwedarang pangapti mangda parajanane ngresikang leluu ring wewidangan inucap wusan masoda, rasayang titiang naler makta pangaruh sane becik nambakin pikobet inucap. Ngamerluang paiketan karya pantaraning para nayaka praja sareng bendesa adat ring sajebag wewidangan jagat Bali malarapan antuk ngaturang pawarah-warah majeng ring kramanyane sedereng pedek tangkil ring Pura Dalem Puri. Ida dane sareng sami, dumadak-dumadik malarapan antuk channel titiang puniki, wenten semeton sane milet arsa parindikan leluu sane dados pikobet lan tetuek nyabran warsa ring Pura Dalem Puri Besakih. Dumadak-dumadik iraga ning ring sajeroning pikayunan raris nampenin pikobet puniki secara majanten. Lamakane ring warsa sane jagi rauh nenten malih kapanggih parikrama utawi pikobet lan tetuek sane patut. Ketan karya pantaraning makasami pihak kaaptiang mangda prasida mamargi riantukan Pura Dalem Puri kaduenang jagat Bali.